Dinia Harouni pour l'association AFK13, le Grain Magique. Azul, tanemmirt. Azul fell-awen, azul fell-akent. Nekk ad d-mmeslayeɣ s yisem-iw, s yisem n umussu n ufraniman n tmurt taqbaylit, labeɛda tuqqna n unẓul n Fransa, s yisem daɣen n tdukliwin i yellan deg unẓul n Fransa, d-yessutren deg-i ad d-ssawḍeɣ tiɣri-nsent, imi ur d-sselḥqent ara ad ruḥent. Mi twalam dakken tella la grève et la suppression des trains, tuget deg-sen ur ssawḍen ara ad ruḥen. Labeɛda, donc, l'association franco-kabyle des Bouches-du-Rhône et les associations Le Grain Magique PACA et Le Grain Magique de Montpellier. Donc, awal-iw n tazwara i kunwi, i kunemti merra i d-yerran i tiɣri-agi-nni, i tiɣri n ugraw Tigawt i tmurt taqbaylit. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ tanemmirt, axaṭer d lwaǧeb n yal yiwen d yal yiwet. Lameɛna, ayyuz fell-awen. Am akken i d-iqqar Lwennas Meɛtub, yiwwas limer ad neddukel, idurar ad rmimzen, tamurt-nneɣ ad tt-id-nḥel, ad nerreẓ, voilà. Ur nettruẓu ncennu. Donc, ad wen-d-iniɣ ass-agi-nni tadukli-nneɣ d adabu azzayri i tessermimez. Imi teẓram d akken ttagaden tadukli n Yiqbayliyen, daymen ssufuɣen-aɣ-d la carte de la division, les affaires kabilo-kabyles, neɣ les conflits kabilo-kabyles, ass-agi-nni nbeggen-asen d akken mgal adabu azzayri, mgal lbaṭel, ulac les conflits kabilo-kabyles, il y a l'union kabilo-kabyle. Mazal lxir ar zdat, mazal ad d-ilint tigawin nniḍen, nbedd ɣer tama n ugraw-agi-nni i iqedcen leqdic ifazen i ɣ-d-yesduklen merra. Awal-iw wis sin i Iqbayliyen, Teqbayliyin, anda ma llan, axaṭer wid yellan berra n tmurt taqbaylit, tettwakkes-asen tmurt-nsen, yettwakkes-asen wakal-nsen, tudrin-nsen, twaculin-nsen. Wid yellan daxel n tmurt taqbaylit, sersen-d fell-asen rrehba, swa yegguni-ten lḥebs, neɣ tegguni-ten tuffra d trewla, ad asen-nini aql-aɣ yid-wen, mgal lbaṭel, ad neddukel am yiwen umdan, alma nerra-d taɣdemt, ama nerra-d tilelli. Daɣen ad s-nini i twaculin-nsen, i tyemmatin umi yejreḥ yiẓri-nsent, aql-aɣ.